Selamat datang di media kesehatan video kami, Sumayasa Dung Medika. Salam kesehatan. Mempersembahkan video kesehatan obat batuk tradisional. Batuk merupakan salah satu penyakit yang paling umum dan paling sering menyerang manusia, apalagi pada musim hujan maupun musim pancaroba. Batuk dapat dibedakan menjadi dua, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Beberapa tanaman yang dapat dijadikan sebagai obat batuk tradisional, di antaranya jahe, kencur, kunyit, jeruk nipis, cabai jawa, daun sirih, asam jawa, jahe merah, belimbing wuluh, dan daun kayu putih. Tanaman jahe sangat bermanfaat untuk meredakan batuk, terutama batuk kering. Caranya, iris jahe secukupnya, kemudian rebus dengan 2 gelas air. Tambahkan sedikit gula merah. Minum 2-3 kali sehari. Jeruk nipis. Jeruk nipis yang dicampur dengan madu juga sangat bermanfaat untuk meredakan batuk. Caranya, pertama belah jeruk menjadi 2 bagian. Kemudian peras dan ambil airnya. Campur 2 sendok makan perasan jeruk nipis dengan 1 sendok madu. Minum 2-3 kali sehari. Kencur. Kencur dipadukan dengan jahe sangat bermanfaat untuk meredakan batuk. Caranya, siapkan kencur dan jahe secukupnya. Kemudian parut kencur dan jahe, lalu campur keduanya. Rebus campuran parutan kencur dan jahe dengan 1 gelas air. Kemudian saring dan buang ampasnya. Tambahkan sedikit madu. Minum 2 kali sehari. Daun sirih. Daun sirih selain untuk menghilangkan jerawat, juga memiliki manfaat untuk meredakan batuk, terutama batuk berdahak. Caranya, ambil 3-5 lembar daun sirih yang telah dibersihkan. Rebus daun sirih dengan beberapa iris jahe. Minum air rebusan 3 kali sehari, 1 sendok makan. Belimbing wuluh. Belimbing wuluh dengan rasanya yang asam juga sangat bermanfaat untuk meredakan batuk. Caranya, siapkan 10-12 biji belimbing wuluh yang telah dibersihkan. Kemudian parut hingga halus. Masukkan parutan ke dalam 1 gelas air. Kemudian saring dan buang ampasnya. Tambahkan sedikit madu. Minum 2 kali sehari. Kunyit. Kunyit kaya akan kandungan antibiotik yang bermanfaat untuk meredakan batuk, terutama batuk kering. Caranya, siapkan 2-3 rimpang kunyit parut hingga halus. Masukkan parutan kunyit ke dalam 1 gelas air hangat. Kemudian saring dan buang ampasnya. Tambahkan 1 sendok makan madu dan perasan jeruk nipis. Minum 2 kali sehari. Cabai jawa. Cabai jawa juga bermanfaat untuk meredakan batuk. Caranya, siapkan 6 gram cabai jawa kering. Tumbuk cabai jawa kering hingga halus. Masukkan ke dalam 1 gelas air. Tambahkan 1 sendok teh madu. Minum 1 kali sehari.
Daun kayu putih. Kayu putih selain untuk menghangatkan tubuh, juga bisa untuk meredakan batuk. Caranya, siapkan 10-12 lembar daun kayu putih yang telah dibersihkan. Kemudian rebus dalam 2 gelas air. Campur 2 sendok makan perasan jeruk nipis dengan 1 sendok teh madu. Minum 2 kali sehari. Asam jawa. Asam jawa ditambah gula merah selain untuk membuat masakan menjadi lebih lezat, juga bermanfaat untuk meredakan batuk. Caranya, siapkan 10-12 daging asam jawa. Seduh dengan segelas air panas. Tambahkan gula merah secukupnya. Aduk hingga rata. Minum 2 kali sehari. Jahe merah. Jahe merah dapat digunakan untuk meredakan batuk, terutama batuk kering. Caranya, siapkan jahe yang berwarna merah. Kupas jahe merah tersebut hingga bersih. Parut hingga halus. Masukkan parutan jahe merah ke dalam 1 gelas air hangat. Kemudian, saring dan buang ampasnya. Tambahkan sedikit gula merah. Minum 2 kali sehari. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Sampai jumpa lagi.